Hais nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yom. Nej puas paub cov tom kuv qab no nws yog leej twg? Kuv thov qhia nej me me hais tias nws yog kuv tshuab me na yom. Tus uas ua ntej saum no, tus uas coj ob lub me kub tshuaj no ces yog peb tus hais tias chủ tịch Zam nyob rau ntawm peb lub koom tiv Việt Nam no na. Ho tus ntawm kuv ib sab no ces yog peb tus me hu ua me Huas Lis, yog ib tug me uas tso tau zoo tshaj thiab keej tshaj plaws los ntawm peb lub koom doog Hmoob Việt Nam no na yom. Ho tus saum uas nrog kuv thaij duab luag ntshi puag saum toj no na yom, ces nws hu tias me Yim na, nws yog ib tug me uas tso zoo thiab ua tau zoo tshaj los ntawm me Huas Lis na yom. Tam sim no nws haj tseem coj li kuv tus me nyob ntawm kuv ib sab no ne. Tus no yog kuv tus me uas kuv rub hlo me kub tshuaj los ntawm nws na yom. Peb ntawm no yog ib co me pab pawg uas txawj sib hlub sib pab tshaj plaws thiab qhov tseem ceeb tshaj yog peb cov me na yom. Peb cov me yog ib co me uas keej keej tshaj plaws thiab muaj lub laj lim tswv yim qhia tau zoo tshaj plaws los cob tau peb cov pab pawg ib co hais tias nws muaj lub me tswv yim coj los ua noj ua haus thiab qhia tau zoo tshaj plaws los rau ntawm peb lub neej, los rau ntawm peb lub me kub tshuaj no. Leej twg los koom peb ces yeej hloov pauv tau nws lub neej zoo tshaj plaws li na. Txij thaum kuv yug los los txog niaj hnub nim no na yom, ces kuj tsis tau muaj ib yam xam fam dab tsi tej no yom, hais tias kuv yuav ntxeev ntxeev siab es kuv yuav pom tau zoo zoo tej es kuv yuav rub coj los muag lossis coj los ua lag luam no yom. Tab sis txij thaum kuv paub tau tus me kub tshuaj Việt Nam no na yom, ces kuv paub hais tias muaj ntau tus siv tau zoo tshaj plaws thiab ntawm kuv tus kheej los yeej tau siv hlo ces kuv saib zoo tshaj plaws li na yom. Ces kuv thiaj li txiav txim siab rub coj los muag coj los ua lag luam muag rau peb cov poj niam lossis cov txiv neej txhua leej txhua tus coj los siv es thiaj li pab tau peb tus kheej txhua txhua leej txhua tus na yom. Yog ib tug me kub tshuaj zoo lawm ces peb tsis tas hais tias yuav pab tau peb tus kheej xwb ces tsis li. Peb pab tau peb tus kheej lawm peb tseem yuav rub coj los muag, coj los quảng cáo rau peb txhua leej txhua tus kom leej twg muaj tus mob hais tias kab mob txiv tub lossis yog hais tias yog cov neeg oo no yom, tias mas yếu thận lossis yếu sinh lý no yom. Ces peb sawv daws txhua leej txhua tus yog leej twg muaj mob ces ho los siv ua ke. Hnub no yog koj yog ib tug niam tsev lossis ib tug txiv tsev, koj xav nrhiav ib yam lag luam coj los hloov pauv koj lub neej tab sis koj tseem xav tsis tau hais tias xyov yuav nrhiav yam lag luam zoo li cas thiab ib yam xam fam li cas es thiaj muaj txoj kev ntxeev siab thiab thiaj li siv tau zoo es thiaj li coj los ua tau zoo. Koj tseem xav tsis tau ces los koom nrog peb nawb, peb yuav txais tos koj. Vim tias ntawm peb no muaj cov me loj, cov me txawj coj zoo, cov me qhia tau zoo, cov me keej keej muaj lub laj lim tswv yim zoo zoo tshaj plaws los coj koj lawm ces kuv vam tias yuav hloov pauv tau koj lub neej yam li kuv na yom. Kuv yog ib tug tib neeg uas kuv yeej tsis tau ntxeev siab txog ib yam me kub tshuaj los ib yam lag luam dab tsi, tab sis txij thaum uas kuv paub tau yam me kub tshuaj no ces kuv kuj muaj txoj kev ntxeev siab vim tias kuv pom tau txhua leej txhua tus leej twg coj mus siv los nws yeej zoo thiab txawm hais tias nws lub nqi nws tsis yog pheej yig tab sis nws yeej siv tau zoo zoo tshaj plaws thiab muag tau zoo tshaj plaws nawb. Yog hais tias koj tseem xav xav xwb ces tsis txhob xav lawm, los koom nrog peb, peb cov me mam li coj koj mus kom tsaus cuag koj txoj kev npau suav nawb. Zoo siab tos txais koj.